Junto al mar, como almohada que le alivia el cansancio, mi tierra es una enorme mano, generosa y ciega sobre su paz de ríos mansos. ¡Ay! Anda en canoas rotas naufragando sobre su paz de ríos mansos. Frutal hasta el dolor, fluvial hasta el naufragio, mi tierra es una enorme mano, generosa y ciega sobre su paz de ríos mansos. El Esmeraldas desciende lleno de muertos, caramba. Tiene un antiguo lamento, ese ancho río de lágrimas. Frutal hasta el dolor, fluvial hasta la lágrima. Mi tierra es una enorme mano ciega sobre su paz de ríos mansos. Paisaje roto. Aprendí a decir sol cuando me amanecían las primeras palabras. A mi costado el mar vino creciendo con sus valientes voces desbordadas. Así aprendí a gritar mi propio nombre y a rugir pescadores que no hablan. Recuerdo que una tarde quise salir a navegar sin brújula, con ansia, y edifiqué mis olas en la arena y puse a navegar una pisada. Pero ayer murió Juan, el pescador de auroras, a la puerta de todas las cabañas. El mar hermano resucitó sus peces y congregó sus gritos en la playa. Y en la punta brutal de su alarido gimió negras gaviotas la nostalgia. Neptuno, estoy aquí para defender mi caracol de todos los silencios. Y ningún capitán y ningún buzo me le atará la lengua si en él tengo grabados mis anhelos. Sabedlo bien, yo voy de ola en ola blandiendo una alga roja sobre el viento. Yo me sé su gemido cuando golpea el oleaje en su costado abierto. Y si está calmo el mar, tibia la arena y encendido el coral, reconozco en mis signos su carcajada azul de hombre contento. Dejadlo donde está, que siempre estoy despierto. Y sabed que si el mar, el mismo mar, me tapa su verdad con sus estruendos, haré en mis propias palmas, con los dientes, 14 mares quietos, y los pondré a decir cómodamente, aquí, a mi oído, la palabra que quiero. Donde muere la resaca. Si amarraran al mástil esa furiosa M de mujer con que se dice siempre marinero, los cuatro tripulantes del Corinto tendrían más en cuenta al mar que al puerto. No es que quiera que viajen sin la popa. No es nada de los dientes para afuera. No solo es que también a mí me importa, sino que dudo del patrón que cuenta con cuatro rosas para un solo viento. ¡Ay de los pescadores que arrojan por la borda el barco lleno! Que beben sin parar, sin ver siquiera que el mar que se han metido en el bolsillo no es ningún mar al agua, cómplice de quien manda en el anzuelo, ni que al fondo del vaso hay cuatro sangres sangrando a mares para un solo dueño. Pescador, ¿desde dónde vengo, pescador, de tumbo en tumbo por la sangre? ¡Ah! Siento un anzuelo mágico llamándome. Los pescadores tienen una brizna de adiós y un no sé qué de lágrima. ¿Desde dónde me duelen los canastos vacíos? ¿Desde dónde?
decidme, las redes olvidadas. Abuelos, aquí estoy, al final de la piola, con un llanto de escamas. Venid, parientes todos, invadidme, llegadme, camaradas, por las venas, que tengo el corazón lleno de pez. Guerrero, el día tiene sombras hacia adentro y hay que andarlo, caramba, pisando el corazón abierto en luz. Un ay anda rodando por las calles, una muchacha se manchó de pan y por el fondo hueco del mendigo los ángeles se van. Ah, yo no sé mentir, no me enseñaron a decir miel con una lengua amarga. Y aquí yo digo muerte, digo lágrima, aquí yo digo sangre derramada, aquí yo digo rabia desde dentro, aquí yo digo ñángara. El carpintero saca una larga viruta de esperanzas. ¡Amba, dadme mis cosas! ¡Oh, mi brazo no alcanza! ¡Pasadme mi atavío de guerrero, el escudo y la lanza! ¡Que aquí yo digo guerra, digo aurora, que aquí yo digo lámpara! Primo hermano Talú, yo aquí te espero. Baja y dámelas, que yo te voy a dar como presente un gran trago de sangre recobrada. En suma, unánime, colmado, numeroso, hoy me convoco a este levantamiento y oigo mi vocerío llamándome en el eco de las viejas tonadas y en los sangrantes alaridos que andan por los alrededores de mis huesos. Hoy en definitiva me congrego, me afluyo sin cesar, me arremolino, subo por mis raíces, vivo, eterno, sin nacer todavía, presentido, y me empujo hacia afuera, y me encabezo, y necesariamente yo me sigo. Voy viéndome hacia atrás, rememorándome, cantando a coro una canción perdida. Hoy me uno a mi gentío, y en la marcha, al paso jubiloso de mis plantas, florecerán las piedras del camino.